Rituko nelia Jumatano mwancho mwurigire chitariki mirongo ebere na isano na mucho mutenyo gatano nalimo imbense ya Kenya ne chitariki ne rituko lirachikoba liko nyorwa bene kubwatekana no kuralia kwayo murayibwense Dr. William Ruto nga onyale kobaga gutuguterare abotali ko chikobaga kobeka essay omoswada we finance bill onyale kobo gutwara obotutuka no bwigo koirero korobeka no kwanyale kobo kenekigwa asama tukatatobono imbense ya Kenya na gusogiri mwancho mwurigire hande ngwarigania senchire bwikiranu aria tukwariganete imeya Ndizi TV ama ya ensa ayamo na mangato kwariganete korente katonyara tukwariganete ya senchire ubenge. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance. Omoswado finance bill bo mwaka wa 2024 gutuguterwa nyale kobaga kwene kyumurayibwense Dr. William Ruto. Igo moche asobonge asengenjo yo kwegera asaye esho yaito ya Kisii omwaka oyo kitaligi tuyaliganiria sama igerio yobolemi meye county ya Kisii ni gababwatani be sector yobolemi banyale kobaga goteba ababunge baito barito bwaterende intu tu abachoreta bago turwanirira yakokana sinde bairu gento geke wona baire ababurende bintu nandi bichiko kina kitagisiga ko rusugo igati yabamenye kurwase county ya Kisii kogendera kuba mocha bachumba abanyate ko bagwakire kuro moswado finance bill nago etase bungenene Ayo manande amango mwancho mwurigire lengo kwarigani atanyara ko batogosanga muna senchira yobo ikirano nyoranga gwetera se mitandao ite ya Facebook na bagotobwatia Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News mwancho mwurigire website ya www.ndizitv.net sasara momanyi nere to kubatana nere iliyo kwenekia buna chibicha mune iliyo kichago chira senchira yobo ikirano litera ngoro kwa Josephat Amisi okwarigani atanyara ko batogosanga muna ikuru muchakano gwekera omwelio magiga yoko bao wokorobekana na baigo abachumbe ase bunge enenego wake kura yogwetia omoswado finance bill mwaka 2024 ritko lero nigo murayibwense Dr. William Ruto anyalire kobaga koralia ben ngatari ko chikobaga koyobeka ese yomoswado yokobalichiko na boigo koyotuguterare gokwana ase enyomba yobura ya State House nigo Ruto boiganyare kobaga goteba ndiganyare kobaga gotegerera ebirengererio nebirero byaba Kenya habwo bataranyara koba abakwena na okoboko omoswada oyomoriki oito Vincent Onyancha na wataroboti rwa senchira yobikirano nokorobeka nogotindi kwanegetigu aboli tukoraigora ogukwerete binte benge konyaro gosaligwa ebunge gosambwa chiabisie county ya Nairobi City Hall gosambwa chigali chiabanyane na boigo na chigali chiabanyanyimbo gosambwa abo lituko liegoro omurayibwense ni gesoka sarituko liare na gotebuna taligo chigoite finance bill na kujetugoterare kubwatakana no kwimurungania kwa bakenya. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this finance bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Anyana boni gatogirgati ya babunge balibanya tekoko boke finance bill aneli tukuligoro asogwa ke kura yokogania koyetia. I had made this proposal taking into account our situation and the priorities that are there. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Because when I made the proposals to parliament with my cabinet, we had certain critical priorities for the nation.
Ruto boigoni gari era yugo chukubwatira namo n'abasaya semeroberi yaye na boigoni gatebera na chukubwatirana ama nebyombe ama nechikanisa elikonyara kane kibunangwikerania rokugania kwa bakenya. As I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. I am also recommending a multi-sectoral, bipartisan, multi-stakeholder engagement from civil society, religious organizations, professional bodies. Wanyana boni ganyara gotuma magombo gochia sechinka chirichaseleti abamwe aboli tukolegoro kubwatakana no kubwatakira chimbunde koraswa na abandi kunyara gotigero chinko machintindi boigo Ruto ni gate abuna ogotete we finance bill ni gobono kora chikire na maegati ya magendro azate birubuna chi bilioni chimibere ni gobono chi atigairesco na boni gate birubuna aso kuno chokwa magendro ni gochi county chirachi kuno chibasa chia bwa chinsemo na bogo chisabali chomure ibwense asabisi yaye ni gochira chikire ni wanse gatie binto binde binge birachikono chwa anemono ase serikali chochi county. Further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president. I also propose that equally Parliament, the judiciary and county governments, working with the National Treasury, also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means, respecting. Ayani gago chako bwatakana no korobekana kwa kwa kantari tukuligoro na bense moyo kwa melia serikali Azimio One Kenya wali tangani kwa naba roko boli ko jasomure wense kwa neki bunanko je tukuterale finance bill ni kono na boru tate abuna ogoitu ogoi finance bill ni gobono kwa ko chikokonya kukinia na konyara chibesa ichibo chiranyara kwango ya na goikirania amagenderero ekio getigalte bono no korachinsemo chichi county na kichira chikukunwe ko bwatakana no kona chogwe chibesa elikonyara kirania magendero ase chinsemecho ko reporter ya Ndizi TV riterani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Nere omokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua gagukwana kuruwase omochie omombasa niganyare koba igakogokera egetambukiro kyayo murai bwense Dr. William Ruto gotuguterare omoswada oyo gwechibesa satabire niga banke baba Kenya banyare koba gwesokia na korokia ogotaisaneka kwabo igoro ya finance bill oroboti urumwa nchumurigiria dogendrete koba tokoroto tachinga kiranyare koba goikirantanyare koba togosanga mona senchira yobo ikirano abisi yomo women rep we county ya Kisii Doris Donya Toto igo yanyarete koba geko igo yanyarete koba geko ugosenigo abantu batamanyagane tritkoligoro banyarete koba wikirana aseseme yo nako yebuna ko yetugora sikari bagoteba banyarete koba wikirania obosaria ayango bwasekana na okorobekana oyo koko gendete koba go kwene kigwa amoneke golikeria gia jinzi gago kwana kurwa ase abisi yo omotena libwa abisi eyo Justin sio cheniganyare koba gakomochia abanyarete koba wikirania egekora ekyo nakoboli ya serikali nyara koba gosaka obotukibwa bwango nakoba beka biara abanyarete koba wikirania obosali bwango tomonye muri kwito Mildred Momanyi kubwatikana no kurobekana kwa birego kwenekirwa imensi ya Kenya wetera ase abasaibe kigoli geke abo bamenyekanite buna Gen Z ni gobono egendrete kolenta liberera litindi kubwatikana ne finance bill ase bono ebintu ebinge byarekanire gusaligwa boigo abasaya bange konyora chingoma nabande guikagukwa wetera ase okurobekana oku abisi yo mo women rep we county ya Kisii Doris Saburi negati ye chabisi chiri charekanite gusaligwa ase bono kuru abisi yo ni gobe sokirina kugikilia okorobekano ko ase bamocha ebikundi ase kolengana baruboni go bitalenge byekegoli gya Gen Z ase basaliti abiseyo asokurutamagena na gwata ebirore bya abiseyo na goikanonye gotagura orubagorwe abiseyo unatwaligereri kurumoisonde no ne mitandao ya kijamii ebyombe mbiroro byarorokanire byabwate agenda ngao byatagite konya ekarori tukerire igoro buna twarenge bari twarenge iga ntwabwate kiombe kyarwete kurwense mwa ya rugoro ya
Kisii National Polytechnic ekiombe kende kiabwate abanga kigekarukurwa enseme ya diplos gochi twaro chinge kiombe kiarwete moinari nabo babwate a bit violence gekwereke kiarwete kurogora kiabwate abanafunzi bande batenenetega bakanyegerie geita keri bagasoka bagansa gutira ekero batira ekiombe kende gegacha kero kigatene na gaiga bagansa gwake geita chintacho ekero bagia gachintacho nabo bayiretio rubago na kuruta magena gochaga so igo tware goteba nk'abantu baria basoeta sigekundi keri abana baito bare kwandamana bageso yana barabo bakero kajensi na gocha kuruta magena asobisie yaitu twabasabira se chinchera cy'obororo naende tukubatebiga ancha mutigero mweshimi waribaga akoro morembe timu baise kuebisa maiga ya mandamano yo morembe koleta distraction ase bintu byarosiwe ese county yaito ya Kisii nigo bono bamwegerera omo women rep ase batebire niga talenge ase bunge kubwatikana buna nigo konyora achire chinze chesiko nase batebire nabwate omoyo bogwanchago chase abananchi naigo bali abamukumwaka amagena koira magoro make goika oiranire Shimama Mama County ekero ekura yare gwa kweyega yage turiti koria Alhamis igoro ye finance bill ya 2024 ligarenge isiko yense amatukata tunyuma litukirige ebiri yatarakira chikura ase bali bakoboria elinde tumanye nga mweshimiwa when she's back ekarara irane maybe abali kyamangana batake kumanya nga umusimamo wenga yore na rabye kura nyare kuru this chiwelyo igo ntotegeti kumukwanera intwe buna abutogo koremere munise yaye lakini twari gusaba tutwaroboto yereru nonye nabo nigo babatebire egati yali abirega gwikirania egati yabo okonya abana abanyaruka ebitamba byo bochenu ase bagikelia bali barenge asokurubekana babwata masakarabuna omo women rep tabwati moyo bogwanchago cyase abana abanyaruka kwera mwishimiwa natenenerete sanitary pads distribution wetera national government wetera ministry of education ne office yo women rep aga supply sanitary towels to all primary schools echio abana abanyaruka bari grade 5 to 8 bare konyora several packets of sanitary towels so delikene nga omwishimiwa se balirende bare goteba nga so omwishimiwa bwakire yes or no ase chinga kiechio nigo baganiri women rep kwegwa chinga kichinyororo iliyo gochigoikirania amagenderero buna achoretwe n'abananchi be county ya Kisii go twari gusabaiga nande this is a request y'omwishimiwa komeki umushimiwa era ningategete gukorera abana inchi ba Kisii county ya magendero ase kitikerikia yabwategeke abasani bali yakurigyosaberera neba nechianga chi wheelchair tricycles nebintu byonsi igategete gukora magendero buna konyara ngoripoteria egetaseni kya Ndize TV eletaliane Mildred Momanyi Bimono muliki oito Mildred Momanya se litukoria kabere bono nigo abamenye kurwa se wodi yakigoro banyarako bakogokera omurobiri obokoringorigwa nabo igokwena no akobo bweni akubwaterana na bisi yo mwemsebwe ward eyo nabo igo amone ya gitari ya busongo korenga na barabo nigo batabire emirobiri yo yobo bwena nigera chikobage kobakonya kigima buna gutumanya muliki oito Sam Mienda Lero neli tukulia kabere tuwachira asenge njeo korora abantu baito na kuba maliogo bosala. Ese program ya busongo ikorukwa giving back to the community. Igoro alis tuwalenge tukulia raisinga ekenyuro ekeiga na keli tuwalenge igoro nyoendero abantu abagotua bange bali age nabo bwate iki problem kinyinge asenge njeo sukali ya pressure aseri tukulia kabererero nigo abamenyi be wodi ya Kiogoro bagendera konyora obobwenia ingoria korwa ase abisio mwemsie kubwaterana nenya gitari ya bosongo na umubwani mbolega nyandira manara tiganche banyagitari bambangira maliogo ngende kuna kunyunyuga kirembanyo aprasi aneri kurakini bangira maliogo na igweto mubere bobe na igwo murwari abaru oburwari mbora iganachi bankonyire bangira maliogo ngende kwerwari ende bona rorire ngambia ale ntobo gweni yange otorente irobo gweni ga banyagitari baru bosongo tegwakanira kende bona tonyora maliogo kubwa mono ekero tali ukigwikira mbono nkuranyorura yago okonya gati abari baikirana nabagotu au bagokera obokonyi bubweni bwa ange najiri gupigo na nyolenga ni nyimbo atamanyiga na akrateki na subuye bwa goto mindo atolete ile bintu amaliogo pakanka biga konya tukunya kumunyoka gujikitu ono ko tolenka tukanyoro gusese ni bwa
gwase Nyasaye agatoa gwolita muchachi gagendete guturwanire segie nkongu ya maendeleo na bakongu bonde bwese tubwate kuna nche bwe komonyene na arwara nkagenda ICU hema na ndusiororo na bagente kurusia abantoro bachandegete nonya nabonigo mu manager wo mu MCA arira ngamba chikogendera kwarigania omurwere bunoyo naende chinga kicha mutwe kubwatikana no kuganio ku kwarorokanire karatwaroche emartitude y'abantu bagita omuganda bw'abantu Kiogoro abanyagitari bagatema bakarua mariogo bakabantu bonse bagesanika bwata mariogo rero nyandre tokakanga abantu begwoti barire rero muna tuwati nyandre matwanyorra abantu bandende besokire batare nyagitari abange sana ekine kirenge kamugiya toro kiringe gwoti abantu nabange barwari tukinyomba bono iga abanyagitari baito ba cooperative na no mwesimiwa naende ba promise ringa naende on 31st ntubwate program ingabune y'abande batanyorra tegoro na rero gochagaiga naende ntogenda togokonya abantu bakatoranga tugakonyera abantu baito abamenyi abo nigo baria eirangamba chikomusira Walter Mochache ase obokoreri bwaye engana yasiriwe no manager bwe ward yewe mulimo natokora sito uyu mana sana ku 2010 sito ya gwete ngakiri zita gwete uyu cha torosiri ruwa kimataifa yani tono moko to musabera kakiti agendere akonya abantu baye cise mucho cipara kirege tubamono ubweni ubonene atokonye nje kabiro tubweni gutera n'ikigashito Muchache Nyasamo kekoro volta okorira mange ami Nyasamo mente amona bugi kokora komo tikobuya bwaye okore mirimo kero monta mwanje nga nomuyare tena akere mbia mono asego tuminto aseni volta atoikirange mnantu abayuri totaikwenyara atokonye esobulaibwa yubuya ko tebya abantu ba Kiogoro ward bune manager yabo number 1 tigabaye omwesimi waliba kamuna bandeta ko mwambi yamona senge cyo mwato omwesimi wa ward to bari mu cyakirivaga agenda takorere mechando bugate number ya kabere taliya maryogoka omwesimi wa aroride omwesimi wa karange mechanda abantu bakonyonere akero umuntu akure tekobenshu tigari ye agore ambulance umuntu karwari ya mu myogitari omwesimi wa tware ambulance egokonya abantu for free umuntu atari gusabubesa pakanyagitari omwesimi ubeka maguta akaritentereba oira abantu nyagitari ko reporter ya Egetaseni Kiandizi TV njenkoro kwa Sam Miyenda Tugutikana roboti oruruaye Sam Miyenda ni gobono eyamate eyemo kurwa se sub location ya Nyaure me sub county ya Nyama cyagenda tukobego icyanira Chinchira chobo tutukano chinyomba cyabo isato cyanyara ko baciko bwata umurero butubukira citariki emerongo evere cyumutenyo gatano na limo ko bwatakana barabo nigo enyomba ejikoni yo mungina Alice Gesare yanyara ko bwiko bwato umurera se Chinchira chobo tutukano bwigo chinyomba ibere cyumuroye ijo cyanyarite ko baciko ya nigo yamate yeso kire na koteba nigo bono obosi bole bwabo nabo igo bole ndi bwabo bole ase akonga gutomanye muri kito Evelyn Osero Obwoba nigo bwatete ya mateyemo asekenjorokia ebigogo yogotoka sub location ya Nyoera sub county ya Nyama chebunge abo base county ya Kisii Alice Kerubo oyoro mungina bwenkeyo boigo mutakanwa niga kwerera bunararete na kwebasa begete kibungo korende magega yokoboka akaumirana nayo onekero dina sokire na nyorire chiga bono na nyorire ya iri isaranjire alinko nyoro mwana yo minto yose oregati abo nero kurukuru mwino kombori ngagesare ingakiyare kamatebirisiba nabire muna kwara rirega wana gote narure mwina chinyomba chiye to ibere chisaransete nagare najire korona kaingambu yarenge naro namaye kanyanga ingikiyarenge kebona abana benkeyo nigo bakorera boigo konyora chiroboti igorege korekyo egento kiabatiete nogo kumyokonene itukuria chumatano mambi nabugete ngaliye simiyane nganyora nimbwate misidi kororo na kire tune kazi ni ane mara kwa saa 3 konyana rali ngamwakira kumbe ngongwani alenge tukakwana nere tukakora asinini ngayugunsukumire ngakire mame simingwane nere ngateba tigambe ke namba yae mukwanire ngomwakira kamubori musane na ngakibwakire agantebiye bwakire ngakikwabukire abuna ria achagete korero gontebi nabukire umwana one njo nanga ngwete anganjiyete ndari iburi okachinyombe nabukire nanyorire chisambire chiyete mwabite chiyete
na mwana chikoni echiyete kere simiacha ngubuli muchukaya ngikyale gosamba ngaya muchikoerete chinyomba chiago chonsibire chiyete ne yane geyete abuna ndwete ngakumya ngatebya utwalenge komo ngubate yabone gento mokora simiarure nkembe monkonye transport ngirane nkandaro manganaro neng'ana yabaichanite mono yabairete goikerana irio koenekia asiba kumeretie umuchando noroi na kwimukia getamukiro kyo wa koroboti asinonya nabo goikabono basinyire ekyo barakore tugacha mena kanyara abantu nabaichire gaiga muna matanga nanja abunga kumisana kurukori ngachaka korera ngaibori ngibakubori mamo chandegete tata nagwete nare byo kotigarite ondete yo bari nere ngibakumubori batakumwabira bamomorembe ngoikae kene ngonya chinyombe chiyete chikarara ichiana ibere eyo mongina giyete karara bintu byaringe imena babiyete kachangande serikali ngali kopi kakora kuronga irana bono kuruna batorna maisugu suna batobwato bwaba tosinyire gento tokora bono ntuntu maiteke abantu bakutubuni mama tabwati tambi na monto tabwati mangana ndonsi na monto ekyo boigo nigo kyabairete koimukia getamukiro gyo kumung'anyia mamu mwabukuru asayo na kumubeka asang'ao ase okumwenekeria oburendi tugaikaransa muna abana bamairura tukabanga tugateba mama takunyara komenya gaiga bono twarire obwoba tigatorore tumuimuki tumuira ndonsi achikomenya na amenyuru sana kaicha twara murembe nigo bono baruro kubore cha serikali goswagati na kubakonya kumanya mbarabya babaimbogetie getambukiro kyo gokorege kolebune kyo nabo igo kumanya ekerenga kyabo ngerekieke na kubaenekeria oburendi obutingu serikali anja mukonye mama momororera mabira singe njutabwati kende na arabuye komenyete nandi tabwati muntu ramukonye na intu abanyene tari turikire ntu asomete nabo tomenyerete ibibarua ebina bigo tokonya serikali kumuranje motokonye abo turi no bwa bakomenya senkeye ekikiagerete tukamwangana no mungina tiga tumurusia tumuire nango chialiro sana imesi tukamenyete nera bero egere usomorembe no toke ngo reporter ya Ndizi TV Eriatariane Evelyn Osero Bimuno muliki oito Evelyn Osero togo suka motweni go abagaka kurase bunge ya kitutu cha chena utibakoragwa amono yo kabeire o moteneneli go somunya kerogo ogusi county council kaspagichana banyara ko baba weso kena ko bolia amaskanya nyara ko bakorkana anene ase abarai akurwa sorogongo ruagusi ni go banyara ko bakoboli katia bachumbe banyara ko bakomusiko mu waziri wechisemi Ezekiel Machogu asebatebire ni go ale murai nabo igogenda tokoba konekia runyare ko bakora emiremo yaye ibuna enchera ebwene turanye nabo nigo boigo banyara ko bakubolia serikali nyare ko bagego tegerera ebirero byabasana abanyara ko bagwasokia sobwango igana korobekana ngagutumanye muri kito dipo nasanya Ekiombe kia bagaka kurase bunge ya kitutu cha chenote gotoke meye county ya Kisii nigo rero batware gikaro kia bene nenkwana yo kwegiriro mugusi ase serikali twakiraiga ukwanira amangana agusi tubuna abagaka nabange nayo twarocenga titogokira torigereri totige bintu totarochibuna bire bikogendera koba mono twari gukwana igoro yo mugusi no muntu bwesigete kurukaro urenge omuntu bwo mukio monene urengo muntu manyete mangana yo bugambyo gukwana asegekare kyo bakoragwa no yo kabero munyakerogo ogusi county council kaspagichana nigo bagikirege kora kya nyarage korekana asamatuka maega asogotayana na amaskani go cheso mugaziri wejisemi omweske Ezekiel Machogu tari umunyari bari Machogu garo mugusi na hande Machogu bono gare a national figure a presidential appointee obwana etagusikwa ne bisa kubiyonsi bikenya oboso kumbure bwabete no butanta roma ne bware turunyari bari abamura bakarunyari bari bakana Nairobi okikumukurera egenteke bemono Machogu twata wakurwa twespinga asikwa igwa masikani Naruto nera igwa masikani ere nterebe bonne gwa tobo kombe na intu bona otoroso katabanga binga biri uchayiga tikabiri bibiri mu mugondo mu ya ime county ya Kisii ne county ya Nyamira buno mugusi egetaria kenene ase serikali nigo kira ase sector yegisemi asa bantu bonse baboliwe babe bago kiegerera ne chinguru chegoro omwaga sagi na bete minister for education emyaka eri omwaga Kenyatta
Korwa oyo minto mheshimiwa Onyonka marehemu bonsi babere marehemu nera akaba Minister for Education. Korwa roto gacha ngora iwa naende abagusibo ko bakono koromeniganigo ongeri akaigwa Minister for Education. No chimuna agamba manganaye muga kongeri. Bono bona ajire bono machogulende nere naende oirwe Minister for Education. Bono Minister ya Education bono esoboro boga kare obwensuri mbolinga abana bakire gochegi omwana omugako machogu naende omugako machogu bono ere Minister ya Education. Bono turaboria ng'abana basome tubwata omonene bw'egiseme naende abana bagende kumuchongeri buna abagetutu ntoroche faida yoko bakwa machogu gorari amakonga ito ngwenyi na James Omariba mbaye twe birogo biiria titoga ekiri gotoko kirimono ase ngenjo kene gento gie president ye bari bakonga presidential appointees ntu amanyete ngantu chiko kenyora tatigana ntu ko ganinga bono iga binde biko bo mugaba machagu abangwa nambale baraba kaba keiga basaba bake na bara mu bayinyore egere banyore kibakora ekero tumutagete bono buno mugusi goto bwente kuriginchira ngaki toko monyora twende gutuge kerekero gokeria ene gutuyo mugusi komentana ngoboria maribonsi koena nari bagali gija guchia sabasae bajana gusanga chinkwana ele banyare komanya amagani abo lakini bono iga maandamana yako korwa na ya bana tusinyire nga ngo babige tamo nga kibabika ne tamengenje mugusi na tebete nga gosorinja muamariga moira ne buna babunge moikaranse motegerera abana uko bategerera moibungambira ngera likibabwate onya embiri biya muba meki banda sani ngambiri biya onya bire biya muri gienchera mukoba ngangina matuko muiso chibura burunchibe kya chikumanda mano wachani bwa bangana bokende omwana bayimoke kubwa bayibuli babo nabyo linga barwa abana babo komokora mangana yo ino muchakano gobororo ndumina chimise ndibona ntura tebeneke no gutwara amasabo kaliye kegeseberwe nyasare tumu ikomi yasekere ke poe kiragwe kyange este sarga singi kaliye kegeke yinko ripoteri getaseni kya onambe ya Mokiandizi TV kurwa sebunge ya Kitutu cha North iliyo tukemeye kaunti ya Kisii halitela ngoro kwa Dipon Asanya Jemono muliki oito di ponasanya sorbo turwa senchira yobo ikirona mange to kwalgani tu mwanchu murigelya ati abo abamenyi kurwa asa chinsemo ime county ya Kisii kuba tukebirengera libyabo nakoba muchi abanyanyimbo higoro yogo tumeka chinguru chietane tia kerengo ichinga kibale koba bago basaberikana gati ya abasaba yenge koba bakorobe kanali tukole igoro boigo chinsesta nyara koba ngo komanya asobo ikiranwe ngwana iyo nyara koba ko batukanero mokonyi bumurai omokonyi bumurai bwenseri gadi gashagwa chiganyara koba kwanera ense chinga kyaringe asensemo elia ya Mombasa na boiga mariganyo ayanyare koba gago ikirana higoro ya maigerio anene ya maigerio yoboremi hime county ya Kisii nyara koba konekia bunachibicha muliro cyago cyera senchira yobo ikirano gakoro kwa Sara Mumanyi hirera ngoro kwa Josephat Amisi nakobone iri oborigerio byabwemero bile kubwati atomerane amona ikisesata so kumanyaya muna yanda manke tokene tokabto kubwatelia urwa semesa yetu ya maya.